Answers TV. How you are doing? Hope you are doing fine. If so, glory be to God. So just before we start, I just want to quickly make a big shout out to all my hosts. Angie, come and quote me. Sorry about that, guys. My baby is dreaming. Hi, mama is here. Sorry about that, guys. So just before we start, I just want to quickly make a big shout out to all my old and new subscribers. To my old subscribers, thanks for staying with me. Thanks for keep coming back to this channel. And to my new subscribers, you are welcome. If today is your first time of coming across this channel, please kindly hit on the subscription box and turn on your notification bell so you get notified time I'm on live. Okay, so in this channel, we do a lot of positive, beautiful stuff, like we're installing hairs, cooking, doing makeup, we do reviews, like anything wey be say we buy, we go come just show am, see am o, see how we take get am, see how much e be. Okay, so review na we dey do here. We cook, we do a lot of positive things, we clean, okay, as in positive things, guys. So don't hesitate to subscribe to this channel and be a member and be a part of this suburban gang. I love you all, guys. So in today's video, we are going to be installing human hair bundles, colorful human hair bundles, which is black, two bundles of black and one bundle of blonde and a closure. So we are going to be installing it today because my birthday is coming up on the 13th of July, which is next month, 3 weeks from now. So I'm going to be making use of four different bone straight that day because una know my name now, AKA Queen of Bone Straight. So I have to act according to my name. So just before we start, I just want to share this video to the other of my social media platforms so others will know we are here, so they can join us. Una do well, my people. Ah, my people, I don see comment say it's clear now. Una do well. Now I come dey do like this, I come dey read comment. Una see say I no concentrate well. 'Cause I dey use one eye, I dey use one eye dey reason, I dey use one eye dey look comment whether e dey okay or not. Thank you so much. Una come just still understand me. My old, old, old long time members. Una do well. Oh yeah, make I quick share so that others go join us. Let me share first. Let me share, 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 share. Okay. So just give me like minutes, guys. We need a minute. Una do well, my people. Oh, una do well. If not, I no fit happy say the thing later clear back. If not, e go for pain me o. Copy link, copy it. So I don copy am. Copy link. All right. Okay. So I be don comot for live stream now. Okay. No, not like this. Let me wait. Let me turn, okay? So just give me a minute, guys. I beg, I beg my people. So paste. We are live now, beautiful. We are live now, beautiful people. All right. Okay. Edit post. So I'm coming, guys, okay? So, no, no. Paste. Okay, I think once is enough. So step two is gone. Is remaining three step. When my people, okay, so just like 30 seconds more, okay? Una know say na so I dey talk am. 1 1 minute, e no dey ever finish. Na so we are live now, beautiful people. Okay. post. Alright. Post, okay. So let me see again. Make I see whether everything don suburban. Okay, one. Edit. Paste. All right, save. Okay, so let's get started, guys. Hello, hi everyone. Una welcome. Please, guys, una share, okay? Share, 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 share. If you are not comfortable in sharing it to your wall, just share and give people wey be say you love, wey you want make dem come learn how to sew wig properly. Just share and give them for inbox or for WhatsApp, okay? For WhatsApp, all share na share, eh? So let's get started. Na this one I wan use today. So I have to so don put am on top of here. Eh? Hope you guys are seeing it. Let me do the camera properly. I no know say na so the thing short. See how e short. How dem go send this kind short thing for come give me? Wey be say me na tall woman. So to install your wig, you need mannequin head and a dome mesh cap, okay? So you need a dome head and a cap. So this one is very, very good if you want to install your wig, eh? So here, you stand it like this. So this is the ones we are going to be installing today. So three bundles and a closure. One, one, two, three. Three bundles and a closure. Now we wan install this colorful one. So, and these three bundles, all of them na one length. They are all 28 inches. All of them na one length. No be 28, 26, 24. So all the bundles are one length. And then we are going to be using this Kim K. Okay, we are going to be using this Kim K closure. So let's get started, guys. And you need this kind of needle. For beginners, I advise you make use of C-shaped needle than the normal flat one or straight. This C-shaped needle will be better, okay? So, and make sure you start by installing your closure first. It's very, very important. Start by installing your closure first. So let me shift this closer, so that una go see am well well today. Angie, come and off this fan first. So you make sure you place your cap properly. This one have to be at the front and not at the back. Very, very important. I said don't fight, okay? Don't wetin be fight. Don't disobey big sis. So if you want to install your closure, you go check this place wey be say the hair for start, eh? You let am pass, you let am dey here. So here, you see am, because na here na the hair for start. So you lay it down. It's very, very important. Lay it down like this. And here, you press with T-shaped needle. This is T-shaped needle. You pin down. And then you carry the hair. You take it front, okay? You take am front. You see? So take a look. You see where I pin down the closure, not on top of this, of the net, as in, okay. Then you take it back here. Just hold like this. So I want make I still get, as in, natural color that day. So make all no just be colored hair, colored hair. So that is why I decided to install this one today, because we already installed two colorful ones, my people. Angie, be reading comment too. Eh? So you pin down. I don't know what is wrong. What is wrong with Facebook and YouTube these days? Eh? So you pack here like this. So let's pin down. We still need like one or two pin. You make sure you pin down. Then after that, you pack them up. Okay, you see am? Una dey see am, my people. I hope it's cleared. Angela is coming to come and be reading comment. Angie, come and read their comment, oh, if it's cleared, oh, before I continue. I need Where's the phone? I need agolo. Excuse me, guys. Take. Ah, the heat not be here yet. Take. All right. It's clear. It's clear. So let me ask, please, my people, let me see another comment like it's cleared. No, no one said, but on my side it's clear. Eh? On your side is cleared? Okay, my people, is the video cleared? And don't forget to thumbs up this video for me, my people. So you pack. You first pack am so that e go dey easy for you, eh? You pack, okay? So this is K closure, King K. So if you want to get King K closure, you can get it by eBay, Amazon. DH Gate have good ones also. So then you weave. So you weave. Oh, Angela, I can't feel this heat anymore. Please on the fan. Okay. So make sure you weave it. Please on the fan. I can't feel this heat anymore. This is so, so bad. Please on the fan for me. Where is Angela? Angie, where are you? I'm in the. I still need to drink juice. On the fan for me, I go and drink juice. I come and be picking comments. Mama need how? Put for me in my glass cup and then put some cube of ice inside. Maybe that one will be helpful. Just put a lot of cube ice for me, like six, okay? Angie, put like six cube of ice for me and straw, okay? Amy, put off that TV fast. So you see what I did, so that the thing no dey disturb. So just a moment, guys. I'm back. I'm back. So now let's start by installing our closure down, okay? So you have to make sure you sew them down. You sew it down properly. So we start from this side, here. Start here. So Angela is coming to come and be picking comments here. So here. Where are you? I'm here. So you sew, like, you tie one. Two. Like, Angie, be careful. Like three times is enough. Then I'm just gonna try as much as possible to be fast here. So anytime you pierce am, so don't never you forget that you have to tie. Make sure you tie. It's very, very important. If you want your wig to last long, you make sure you tie. You tie it, pierce down again. So guys, una share o, una share. So if you know say you no dey comfortable to share am to your wall, just share am give your friends via inbox or WhatsApp. Here also. Here. So this is not the regular closure wey be say we dey use dey come. Let it be full now. The juice was not enough. Then go and take another one. But I used one full juice. Go and take another one, Angela, and full it for me. We have a lot of juice in the balcony. Oda, Angela, Angela, we have a lot of juice in the balcony or not? So you are lazy to go to the balcony and take juice. Serving half juice for mama. No, I don't drink half juice. You have to fill the cup for me. I don't know what is wrong with Angela today. She's acting funny, eh? And balcony no far. Balcony na parlor. See parlor, see balcony. For am to just open that door, go carry drink. Dey tell me say the drink is not enough. Take. Okay, thank you so much. Oh yeah, cheers, guys. This one na multivitamin juice. She put ice block for inside for me, cube. Yes, this is how mamas drink juice. E go fall, e go full. All right. Oh yeah, una welcome, my people, eh? Welcome, my people. So let's get started. Na so the video go be o, because as far as say I don first delete that first one, and before I even come back here, e come even take time, because I have to make sure I wipe all the old game wey be say e dey my phone. Na the Angela na im dey do am. Dem go dey install game put for my phone. I have to make sure say I wipe all the old game comot. Na Angela dey vex put so. What's my business? It's my phone and not yours. Dem go install game put for inside, then anytime you enter live video, if notification of the game just come, e go just spoil the video, come dey make the video dey blurry or blurry. I no know, make I no come bite my tongue, my people. Angela, what are you doing? Have you and Ese drink? Drink and come and be reading comment for me. Okay, oya, drink and come and be reading comment. So Angela wan drink, so she go come dey read the comment. Ese, oya, come o, come. So you make sure you always tie. Make sure you tie and then you drag am. So I just carry am near una today so that you guys will be seeing it properly. I like this closure. It's really, really thick. Very, very thick. Yeah. Na standing na we go sew this thing today, standing. I no expect say, I no know say this mannequin head e dey short like this. Yeah. Okay. We tie it, eh? Tie it. Yeah. So the first one ended here. Und did you guys take cube out? It's Yomi, right? I know. Where is Ese? Ese, come. Angela be reading comments, okay? So Angela is back. Eh? Angela Nasra said, "Happy enjoyment." Thank you so much, my able goddaughter, eh? My love forever. So now, we don sew, we don install from here, as in from here come, okay? One part is gone. You see am? You go dey put your hand, you no see space because I install am properly. So now you cut. You cut like this, okay? Good. So you tie like two or three times. One. Two, three. So una know say na ombre na we wan do today. We have to, I want make that brown be highlight for the down. So then the other side, so one part is gone, one part is gone. So let's go to the other side, which is this side. Una see am say all here still raise because we never sew them. Stay here, what's wrong with you? All right. So then for this, for here then, that place wey be say we for start, then we go still continue. Let's remove the thing here. You see am, na here na the thing raise reach. So we start from here. Don't forget to like the video for me o, my people. Una like the video for me. This thing. Mommy. I think I have to return this mannequin headstand. I don't like it. I have to return it and place another. Una see am, sometimes wetin you dey buy for internet na luck o. No be wetin you order na e go come. No be wetin you think na e go come. So that's it here. Is there no new comment yet? Here also. So I dey tie, eh? Maybe they don't have comments. You know, it's not our first wig class. We have so many wig class already. Maybe that's why a lot of them have learned. So here, eh? Princess Princess said your makeup is very beautiful. Oh, thank you so much, eh? Thank you so much. Who is that? What's her name? Princess Princess. Thank you so much, eh? My queen, my princess. God go bless you. So here. Kulis Boo said, "Good afternoon, Mommy." Kules Boo, you are welcome, eh? You are welcome, my darling. You are welcome. Mommy, you didn't hear everything I said. Eh? You didn't hear everything I said. Oh. Then talk out now. You are just talking like Mama, I said, but then you just talk even though I was not finished. Ah, so okay. I'm sorry. Okay. Who said, "Good afternoon, mommy of prince and princess"? I'm like, what is the latest? Eh? I cannot hear you. You no fan his own. I can't hear you. You read out. Coolest who said, "Good afternoon, mommy of prince and princess." I'm like, Let her just put her mouth a bit. Carry her to sit. Mama, you're not listening. That's I was attending to Mimi now, so I'm listening now. Coolest who said, "Good afternoon, mommy of prince and princess." I'm like, what is the latest? Oh, my love, Coolest Boo, you are not late, eh? We are just getting started. And today, we dey install two color full bone straight human hair. Okay? So, here. You are not late, my darling, eh? My always present, eh? My always present, wetin I call you now? Eh? May I call you my darling, my love, my queen, eh? Thank you so much for being here. I wish this mannequin head tall pass this one. E go for dey nice. I be just like am, the thing is strong, but e no come tall. I no know whether I go fit add join am. E no dey possible to add join am. If to say e dey possible to add join am for happy, the thing be just strong. E just strong, just that e come short. E come be oviakpo. Because that other one wey be say I dey use, that one e too dey dey far. E too dey dey far for una. E drag am. Yeah. Alright. E drag it. Don't put it on her head. Angela, drink your drink now. Eh? Give me that phone. Give it to me. Come and sit down here. Let's go. Just stay on that video and put it where the, excuse me guys, give it to me. Where is the phone? Drink and just concentrate here and be reading comments. Lady B said, "I'm still learning, my darling." Lady B, thank you so much. Okay, I'm glad that you learn here. This is the right channel for you on how to install wig properly. So this Kim K close your hair. Una know say the thing slim well well. So, and the tip, e dey always dey strong. So you just have to do it, you just have to take your time, okay? You take your time, don't rush, because if you no sew your closure well, there is no way wey be say that hair go take fine. Because sometimes I go just dey see wig for some people head. E go just make you wan tire, no dey even dey wear hair again. E no go flat, nothing, nothing. So if you want your wig to lay down flat properly, you have to make sure you no too give gap. If you dey sew, no too give gap. I think the next video wey be say we go do, I have to do my birthday shopping review. Yes, I have to do my birthday shopping reviews. Then the ones wey be say wey I say hubby buy for me, so that one go come be package. So na that one I go come burst for my birthday. So the one wey be say me I buy, so I have to review them. Una see my birthday shopping, okay? Una see am. So this is Kim K for you. E dey dey fine well well, but to install is more difficult because e dey carry a lot of baby hair round. Na all round na e dey carry baby hair. So if you are not careful, you go dey sew down those baby hair wey follow am come, and e no come make sense. So that is why you have to take your time, okay? You see am, you see the way I dey do am, I dey like use hand remove the hairs. Una welcome, my people. Thank you all so so very much for joining this live stream. And here also. Lady B said, check if you can adjust. If I can adjust, I be don check o, my queen, my mommy, eh? I be don check am o. The thing no just adjust. Anyway, mommy, you know wetin I go do, because this one na good idea. After we don do the live stream finish, then I come check am. If the thing no dey adjust pass this one, I just have to return am, then go buy another one. Na wetin we go just do, mommy, eh, my queen, my love. So guys, finally we are done installing the closure. So we are done installing the closure. Now, you cut am here. So if you cut am, no just leave am like that. You tie like two or three times. Like one, two, three. Okay, so like this. Here. So this is the outcome of the closure. You see it very smooth, very very smooth. You see am? So even though you dey even dey scratch am, your hand no go fit enter inside. So this is how to install closure here. So let me adjust, bend it now. Oh, I be just like am o. Anyhow you just take want am, e go just dey, just that the thing come too short. Oh, e come too short o. Na obiakpo. So let me take the camera down, eh? Young said, "Beautiful handwork." Thank you so much, eh? Thank you so much, my queen. So we are starting with this one, okay? We are starting with this color. So let me cut. Rita Gold said, "Good afternoon, Mama." Good afternoon, my queen. Eh? You are welcome. Ofroji Kochai. Oh. Said hi, everyone. Hello, eh? Hello, my queen. Eh? My suburban queen wey dey dash me, wey don scatter my suburban queen wey don scatter my page with stars. Eh? Mommy, you are welcome, eh? You are welcome, my queen, my love, my everything. So before you go lose am, you make sure say you first comb. You see how fluffy it is. So this is what they call human hair, guys, eh? This is what they call human. You see am, your sofri dey open now. Okay? You open small small, eh? so that the thing no go tangle. You see am, very, very fluffy. I love this hair, my lady. Thank you so much. Na four bundles na e take come. So I just, because three bundles and a closure is enough for one wig. So I just took out one bundles because I want to mix it with two black. So this is the remaining one. So I'm coming here. So here, see, the thing came with three, that is four bundles and a closure. Now e take on one, two, three. That is three and four. You understand? It came four bundles and a closure. What is that? Is this my video? Okay. So the thing came, it came four bundles and a closure. So this is the closure. Una know say I no dey wear my hair without no closure. I dislike it, guys. So this is the closure. So it actually came four bundles and a closure. So I'm going to, for me, three bundles, because I no want make the hair too full. So three bundles is enough for a full head. So na how you want make your hair full reach. Ehen, so your choice, you do your choice there, okay? So for me, I go use three bundles and a closure. Na because I just take one out of it. Then I'm going to be using it. They are all 20. This one na 28 inches. So these two na also 28 inches. So you see am, you see the advantage of if you order your hairs by yourself, because if normal hair vendors or normal hair sellers wan sell this hair for you, majority of them, sometimes I go just dey look hair advertisement, I go just dey look, dey say, "Hey oh, na people wey be so una fit fool, na una go fit fool." Hair vendors, dem go carry this 28 inches, dem go dey sell am for people for as 32 or 34 inches. You understand? So you see, this is 28 inches. Una know na, because na where my people eye go open, na me dey. Okay? I no dey for all those ones wey be say instead make dem sit down, make Mrs. Obosa open their eye. Dem go dey jealousy. You understand? So my real people, my real gang, I'm here for you all. Eh? I go advise, even though you still buy for hair vendor hand, make sure say you dey measure am with tape. Dey measure am with tape, because I dey see some hair, dem go say dem carry 30 inches hair, the hair go be like 20 inches. I go say, "Ah ah, which kind inches come be this one?" Angela, off the phone. Not Angela, Amy, off the phone. So this is the first one now. Oh, my mommy is here. Oh, my mommy Smith, lovely princess is here. My ear Nije, you welcome, mommy. So you pierce, okay? You pierce, and then you start from this down. Lady. Esther, come. Lady B said, "Thanks for the information, ma." You are welcome, Lady B. Eh? Na people like una now I want make dey watch me. No be all those tired people wey dem go see human hair for their fellow women head. Instead, make dem go work hard, take get their own also. Eh? Heart attack and depression go start to dey worry them. Can you imagine that? So we no dey mind them because dem no reach, dem too small. Eh, na to just still dey talk sometimes small to let them know say we ourselves, we sabi talk. So here, after you tie am like three times, you cut. I dey live, I go say na synthetic now I wan dey wear. Where I get the money, where I get husband wey dey work, dey provide wella for me. After the braid wey be say I dey wear, una know that pink braid, that pink braid wey be say I dey wear. That front, the front wey dem take sew am is human hair. Is human hair. And if I wan still carry synthetic, e go be braid mix with human hair for the front. I know say, yeah, okay. This one now, if I wan still call am, go call am human hair. No be say I carry money go take buy synthetic for market. For what? Some people, they don't know say that they big pass something. So una know now, as we dey do am dey come. Una know say this down, e dey always dey complicated. Heat wan finish me o. My people, heat wan finish me. Eh? If I on fan, e go dey blow the hair. So you make sure say as you dey, Angie, what are you looking? There's no new comments. Okay. You make sure say as you dey pierce, you dey tie. So here, in this process, una know say my hair, I no dey carry dey cut am. So now, if e dey very, very needed, then now I come cut am. Una see hair, you see am? That is, e go weak. Angie, I'm coming. The hair go, they are everywhere. Jealousy people. Exactly. Can you imagine? Eh? Person wey be say you no know before, you go just dey see am online. She dey glow, get many hairs, get many clothes. You go just dey carry depression for nothing. Person wey be say no go see you, wey no go see them before they die, they go just dey carry depression. Eh? Can you imagine that? Make dem take care of theirself. Dem go say na to carry the money give baby papa wey no go marry them. Eh? Baby papa go wan snap picture with you, or baby papa go wan put you for im car. E go say make you first give am 500 euro. Eh? Can you imagine that? You come still dey call that kind man man. Eh? Are you finished talking? I'm finished. I'm finished, my darling. Esther Iyoha said, "Please, how much is the hair?" Oh, my darling, eh? Don't worry. Just go to She said eBay or she just subscribed. Just go to eBay or Amazon. Eh? They have price of hairs there, okay? They have price of hairs. If you wan write this one, if na this one now you wan buy, you go write color 1B. You go write color 1B 30. Eh? Na color 1B 30, okay? So you go see the price there, my darling. Four bundles and a closure. Or three bundles and a closure. Anyone wey be say you want. All the old hairs wey be say dem dey eBay, all of them dey nice. If you no see the one wey be say you like for eBay, you go Amazon. If you no see the one wey be say you like for Amazon, Ese come. Ese just dey talk to himself. Play play girl. If you no see the one wey be say you like for Amazon, you go go DH Gate. DH Gate, you go dey check o, eh? You go still dey check the location wey be say dem wan send am come. Una know say I dey talk am all the time. It have to be from UK, okay? From UK, from France, from Germany. Dem dey get good good hairs. Dem get good good hairs. Una see as the hair weak. Thank God say na four bundles and a closure na the hair take come. Four bundles and a closure na the hair take come. So if I wan install this remaining three, see am. If I wan install this remaining three with closure, I no go mix am with other color. So that's it, my people. Anybody wey you see say the person, you just notice am say the person, anytime you take come out, show your beauty stuff, whether na clothes, whether na shoes, anything, you see am say the person dey romance, you go dey do am well well, eh? Make sure say the person carry stroke. You dey do am well well, well well, well well. You make sure say the person carry stroke for your matter. Since dem no wan know say shoe get size, dem no wan know say shoe get size. How can you just enter Germany, not even up to 5, not even up to, let me say yes, not even up to 6 years, you want to come and be challenging Mrs. Iyobosa wey be say she don dey here since small pikin, don go school, work, dey earn salary. As I sit down for this house, my salary dey come for the company wey be say I for work, because I make sure say I work 3 weeks to the day wey be say I wan deliver. My salary dey come shaka shaka shaka. Kindergeld go come join am, OBO go come join am. Then you come say make me go dey wear synthetic. Go dey wear synthetic for what? On top of my money wey be say my bank account e dey full throway. Then I go dey wear synthetic. So people no dey know their mate o. Dem no dey know their mate, eh? Because say dem don old for age. Dem come just dey think say age na everything. Dem forget say na two age na dem dey see, like grace, eh? Dem no know say I no be their mate for grace, for real, eh? Month go end, you carry money pack give baby father. Marriage no reach 1 year. You know say make you pause, make you first wait, like, make I just wait, maybe we fit later settle our difference. You just run go born, born, born for another man under one, that is divorce. Marriage under 1 year, divorce. Then under 3 months of divorce, you just go born for another man, eh? Now you are frustrated. Dey find person wey be say you wan put frustration for their body. How can, eh? How can? Just dey look person because say person say make dem dey keep quiet. See say no know say nobody wey be say e no sabi talk. Before you talk to me, you have to make sure you go to school. You have to learn a work. You have to work at least, lowest, at least 5 years. Earn your own salary, no be government own, before you can come and talk to me or do competition with me. What's wrong with you? Abeg, my people, make we continue wetin we dey do. Lady, did you already read this? Lady B said, because they can't be like you, they start saying rubbish things. Exactly. They can never, never, ever. Dey inside container dey talk to Mrs. Iyobosa, gallant Mrs. Iyobosa, talking to me from inside container. Lady B said, please ignore them, my sister. I hear, my darling, just that I go just dey use their head dey create content small small. Since me, I don monetize my page, anyone wey be say misbehave, na to just put the person life story for there. I no mention their name because I no want make dem popular, because na that publicity na dem want. I go just dey use their name take dey, I go just dey use their life story take dey vlog. People start to dey call in, say make dem give this kind person advice. So here, and I'll make sure say I dey make sure the city where the person dey stay. Did I not say you should be holding it? And how many pikin the person don get, so that people wey don know am before go know am, but new people no go know am. You understand? So this is how to deal with them. Since na publicity na dem want, you go give them the publicity in a way wey be say na only the small environment wey know them before go still dey know them. You understand? So that's it, eh? So na see am, almost done. Sharon Belanusa said, you suffer for it, mommy. Enjoy it when you are still young. God bless you, my goddaughter. Eh? Oyiwe no gay. Thank you so much, my darling. I go dey alive. I go say I no go fit buy shoe. shoes of 200 euro, 300 euro put for leg, wey God don bless me. Really? Hey, God o. Oh, yeah. FMS, he said, "Who just make my mentor West so?" No mind dem, my darling, dem no reach, dem too small. Dem dey look for cheap publicity, but I no go give am to dem. I no give am to dem because if I mention their name now, people go go dey watch dem. You understand? People go dey watch dem. So make we just dey deliver message give dem so that in case, so that the thing go provoke dem. Then so that the thing go provoke dem, so that the small people wey be say dem get, dem come know me. You understand? Give me. If you want to be popular, you want to be getting views, go and be creating good, good content. Where's Mickey? And have money join am. You get money, because if you no get money, nobody wants to watch you. It's very, very important also. So una see am, my people. Una see am. Any video wey be say I do, money dey enter my account. Any video, money dey enter my account. I use your head. I just use your head take dey make the money. As e be say you no wan respect yourself, just dey use your head, your destiny, everything. Just dey use am take dey make more money. Oya. Next comment. Happy Henry said, "Please, my lady, let's continue our making of our hair. Please forget them." Yes, my queen. Eh? I don forget. Eh? I don forget. Oya, so this one na new thread now. This one na new thread. Since na new thread, you have to tie like, you have to tie like one, okay, one. One, two, three. Okay, three. I say this summer, Germany summer, make I no go dey sweat like this for my birthday o. And wetin I wan wear, hey God, wetin I wan wear that day, my people, na Cinderella o. Very full and thick. I just, anyway, sha, I go check electronics store whether we go just get AC, like all this AC wey be say no dey make noise. No be this one, this one dey make noise. If you on am now, e go just dey make noise. This one na fan. Because summer this year, the thing go too hot, eh? Because real summer never even come. See as everywhere don dey hot. Na be say this year summer go be ogbongelicious. Go be ogbongelicious. Yeah. Eh, una do well, my people. Abi, e don dey laugh. Na him na, eh, my darling. I don forget, I don forget. Make we sew our hair because of, una do well, my people. Na good idea. Make we sew the hair because of other people wey be stranger or visitor. Make the thing come dey spoil their content. So you see, I say I no cut. I turn am. I'm in love with this hair. It's really, really weak and full. Very, very weak and full. Very, very weak and full. See, carry am, then sew like this. So the reason why I just do this one, make everything no just be colored, colored, colored. Make I still get like dark color. Okay, so I come put black on top. Then the black go come fall on top of this gold. E go too make sense, eh? E go too fine. So you make sure you always tie. Okay. I remember the time wey be say I come Germany new. I Eh? I was a teenager. Teenager na I be. When I come Germany, teenager. I fought for myself. Everything I own today, I fought for them. I no just sit down for one place, dey bom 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 every year, dey collect, dey only dey collect benefits. You know how many sleepless nights? You know how many tears? E get one mommy wey be say she just know me, wey she know me, the city wey be say I for born Angela. I no wan mention the mommy name for here. I knew her back then in 2008. 2008, na I know the mommy for Germany, for Duisburg, Germany, 2007, 2008. She's on Facebook. I wish she go fit come out, come talk how I take fight for all wetin I own today. Think say na child's play. So yeah, I really like this headstand. Just that the only thing be say e come too short. If to say e no short, e go for too nice. I'll go check again. I will contact the seller. Na Amazon na I buy am, just in case you feel am say na this short one you like. Na this short one na e dey okay for you. So na Amazon. Amazon na I buy am. So I go ask the seller whether she get long one or whether I have to adjust am the way my love take tell me say make I look whether dem dey adjust am. I'm really in love with this hair. I'm in love with this hair. Very, very weak. You see am? Very weak. That is very weak, weak, soft. Thank God say the thing many, eh. I can't wait to install the other full one for one week. That is the remaining three bundles and enclosure. Just like this, without mixing with any other color. Angela, give me food, please. Since there is no comment yet. Una do well, my people. Abeg, una bear with me. Make Angela quick quick feed the. But she's not crying. Make Angela quick quick feed the. Mama, she's just Mimi. Playing. She's playing. Then you will sit down. Then if you sit down, carry her to sit in your front, so that she will be learning how to read also. My baby have to learn how to read. Eh? I'm in love with this hair, guys. I'm in love with this hair. I'm in love with this hair. Check where it is. So that's it, eh, my people. Go check where I'm going, though. So Sonia F. Woman said, "Hi, I'm new in the YouTube channel." Oh, Sonia, my love, eh? You are welcome, my queen, eh? You are welcome, my darling. Please don't forget to subscribe, eh? So that anytime I dey live video, eh, you go just dey. Eh, what is it? She's playing with water. Eh, Ese, you are wasting mama's bills. Oya, come. Come. Come now. Come. It's okay, okay? Come. Come, my baby. Don't waste mama's bill again. Amy, thank you for seeing her. Yeah. Eh? Ese, you go just go dey play with her. You go just on tap. Just dey wash hand. For go, you go just dey there, dey there. Oh, eh? Just on tap. Tap go just dey run. He say make I dey pay more tax for the country, abi? Make I dey pay more bills for the country. So here also. Ah, this hair too fine, sha. Princess said, "Cinderella queen." Yes, so now go be that day, oh, eh? Una know say I don give una expo. Na blue, blue na I wan wear. Blue na I wan wear that day, blue. Eh? Una do well, my people. Eh? So you tie am, turn am. So this the head now. Ha! My people, make una see this hair. Very, very weak. Since I dey show you my hair, this is my best. This is my best texture. Very, very soft and very, very weak. So you go just turn am, eh? You turn am, no cut am. E get where dem dey cut am, e go be front. Say, no come force me to be your friend. I don't like you, I don't like you. They don't force, you cannot, no one force me to be their friend. Once I'm done with you, I'm done with you. If I don't like you, I don't like you. Na me dey choose my friends. Friends don't choose me. Na me dey choose my friends. No be people dey choose me. Yeah. You make sure say you pin am. Sonia said, "I just subscribed just the way you described it on Facebook." Oh, thank you so much, my love, Sonia. Eh? Thank you so much. God go bless una, my people. So for the review, eh, make I see, next week Saturday we go do review. Next week Saturday we go do my birthday shopping review. I'll do my birthday shopping review. Here. Make sure you tie, okay? Wetin dey vex me for Germany, dem no dey gree make you carry camera, make you dey video. If not, I for carry una along. Na una for choose for me what and what I go buy. Eh? I for show una. I for dey show una. I for enter live like this one fine, this one fine. Una for dey choose for me. I no just know which kind country be this. Na only this thing na be wetin I just take dislike the country. Eh? If you raise camera small, dem go say, you just see security go just come. Security go come just meet you. Dem go say, "Hello." Dem go come tell you say, "Hello, das darf man nicht, bitte. Foto darf man nicht. Eh? Bitte, können Sie bitte deine Smartphone ausschalten? Kannst du bitte aufhören?" Eh? Dem agree. If not, the kind better better content wey I for dey carry dey come una way. Una know say me, I dey like all my something live. So in case you are watching me and you base, in case you watching me, you base in Germany, if you don ever go store before, you raise camera, security come tell you say it's not allowed, please let me know. Eh? So that if e never happen, so that una still let me know, so that I go dey come that city, come dey do shopping, so that I fit dey vlog direct. Eh? Una see the way I go dey make the payment, or una go dey see. Lady B. Yeah. Lady B said, "Same here in Australia." You see? Yeah. And Australia no be Germany o, you see? Na only na that thing, na only that thing na I just dey dislike, like, What? Ese, hör auf. Na only that thing na I just dey dislike Germany, but every other thing na oga na dem be. Dem no dey gree make, dem no dey gree camera, especially this city wey be say I dey stay. If you just raise camera, dem go just come meet you. Dem say, "Hello, sorry." Dem go say, "Entschuldigung, Entschuldigung bitte, das darf man nicht." Dem go say, "Das darf man nicht." Eh? You go come shame. Everybody go come dey look you. Eh? Dem come dey look each other, dey shake head. That is this black woman. See wetin she dey do. You go come just shame. If not, I dey carry better better ogbonge live vlogging, because everything my own, I dey like live. I no dey like normal recording. Say I record down normal, because if I wan do record, e no go show how many, e no pass 14 minutes or 20 minutes. If e even pass 20 minutes sef, to upload, e go dey take a whole day before the thing go upload. Yeah. This hair too fine sha, very very weak. You see am? Na see am say as I dey so I dey come since, I never cut am o. Shabala Nosa said, "Dem don do me too." Ehen, my goddaughter, dem don do you too, abi? Even sef, you go even wan even snap am picture. E get one shopping wey be say I do. E get one shopping wey be say I do. E get one video wey be say I upload, wey I come dey inside one big store dey do shopping like that. I no know whether una still remember. Na this year, e never tey year when I come dey show my shoes and bag. If una see wetin dey use my eye see that day, dem say I must delete the video. Say no allow. Now I tell dem say I don delete am. Na lie. Na I say, oya, go and sit down. Go sit down now. Dem say I must delete that video. Mimi Blessing. Now I come lie give dem say I don delete am. That video wey una see say I still manage post that day. I don't have money. And if you tell dem, you know, if you tell dem say okay, because say video, dem no gree make you do video, say you no buy against you wan go, dem go tell you choose. Dem go tell you choose, because you know why? Because the country get money. Whether they sell o, they no sell o, government go pay them their salary. E no be like some other country wey be say if you no sell, you no go eat. For here, e no be like that. Whether they sell o, whether they no sell, government go pay them their salary. Na im cause am dem dey do shakara. Yellow cookies. Angie, read comments if there's new. No new comments. Okay. Hey, wait. Christiana said, "My sister, can you make a hair for me and I pay you? I live in Norway." Yes, my darling, I can make your hair for you if you know you pay for posting. If you know you pay for shipping fees and all. Why not? I do do hair, okay? I dey do hair, I dey do wig well well. I dey do wig well well for people. No be only me one I dey do wig for. Are you there? So you see, I no cut am, I only just take it back, okay? Then pin down again. So you see, the hair is very, very weak. This is what they call human hair. So nice and so, so fluffy. So here. Stop it. This hair too fine sha. I'm in love with this hair, guys. Eh? So let me know what you think also. Una like the hair? I know say my people, una dey like am. Eh? Anything wey Mrs. Iyobosa don like, my people don like am. Cheers, guys. Make I still show una my face more. My goddaughter say she love it o. Sharon, God go bless you, my darling. Omo, omo, no mo yime. What? As a stop. Sharon Osas said, "I love it." I love it. Yeah. Cheers, mommy. Yeah, cheers, eh? Cheers. So this first needle, it ended here now, eh? So okay, let's take it. Let's take it like one or two more time. Let's see. So you see, you pierce, okay? Very, very easy. Here. Like this. Here. Okay. What's the matter? I should leave her. Toy. Here. Here also. Okay. Then let's cut away the needle. Eh? You cut. So any question wey be so una get, una just dey ask. I dey here to answer una question. What? Ese! Ese! What? Don't do that, okay? Angie want cookies. Angie want cookies? No. Not Angela want cookies. Ese want cookies? Yeah. Okay, Emmy. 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 Emmy, wake up. Oh, Emmy is sleeping. Angela. Yeah. Go and give Esther cookies. Also bring for Mama. Mama want to eat also. Bring the chocolate one. Okay. So guys, you see, it's coming out real good, right? Hey, America King is here. Ify, eh? Ify America King is here. Oh my, so beautiful. So nice. No! Go! Go! Shall I bring all the cookies? Yeah, bring everything. Cookies. Be careful, I mean, this will fall off. Yeah. This mannequin head, the thing be just dey nice o. Eh? E be just dey nice, but it's too short. Yeah. Yeah, give her, put it in plate now. So now let's take another needle and thread. So this is a, oh my baby. Don't worry, this is coming. This is coming. So this is another needle and thread, new one. So you pierce the, eh? Yeah, thank you. Can I on the fan? Take one, one. Please. One. Please. Here you go. No. Okay. I want it. You don't want it? Okay, bye. So you tie like one. It's me. Go remove your pulley. It's cold. Remove your pulley. Two, three. Then you cut. Oh yeah. Then you tie. What's going on? Angela, the fan will not work. It's shaking the hair. Okay, you know what you will do? Let's just turn it one side, okay? Like this is okay. It's still same. It's still blowing the hair, guy. Abeg, my people, make una bear with us o. Una know say na summer we dey now. Everywhere is hot, man. No. Because you're just gonna wet it again. Esther, what do you want? She wants me to wear her pulley, but she's just gonna wet it again. Esther, wear it yourself now. Okay? Good girl. Eh? Everything, Angela, Angela, Angela. Eh? And Angela go do this, Angela will do that. So you have to wear it yourself. Angela cannot be doing everything, okay? Angela, you read the comments. Yeah. I'm seeing my people here o. Drop it. My people don dey turn up for me o. Take one. Man. Una welcome, my people. It's me. Oh no. Oh no. Oh no. Who said wahala for who no like Mrs. Gilbert? Wahala for them. Dem no go fit still like me in Jesus' name. All those kind bitter and sad soul, they can never know me in Jesus' name. They can never love me in Jesus' name. And I will never love them. I no be even love. I can never like them. God forbid bad thing. My people, you have to beware. You have to beware of the kind of people you keep, of the kind of friends you keep. Because some people just dey wey be say dem just get that natural jealousy spirit. You understand? So you just have to be careful. Make all those kind, na im cause am dem dey see say some people, dem go say, oh, dem go write RIP, say, oh, this person don die o, then na poison na dem poison am. So all those things dey happen when you associate or when you eat and dine with evil people. How can you be on social media, somebody wey be say you no know before, you go hear anything wey be say the person buy, you go just dey jealous, then you go just dey dey bittered. You understand? So guys, you just have to be careful. You just have to be careful. Imagine me, person wey be say dem no know before. I don't know them before. Eh? For the fact say, okay, na Facebook now all of us dey, no mean say we know each other. You still feel bitter, you still get intimidated by other people's success. Talk of the one wey be say you call your friends. Guys, you just have to be very, very careful. Na im cause I no dey gree make person come my house o. Whether, because I no know, you fit talk say you like me, but I no know wetin dey your mind. You understand? So that is it, eh? You just have to be very, very careful. If you know you are frustrated and miserable, you suffer take rope, find where tie am put, you suffer hang yourself, than say you go dey find happy people wey be say you wan go dey step on their toes for social media, like say na we do them. If you are tired of life, you were once married before, you got divorced under 1 year of marriage, you got divorced. It's not the end of the world. It's not the end of the world. Under 3 months of divorce, you went to go and get pregnant for another man that is not your tribe. Eh? It's not the end of the world also. It's not the end of the world. You can still better your life if you want. Like me, una know say I dey talk am all the time. I was once a single mother before I got married to my husband. Today nko, am I not happy in my marriage? Did I not later find one of the best loving, caring husband in the world? You know why? Because I have a good heart. I no dey see people own, then I come dey vex, I come dey jealous. You understand? So you can find out also. You can find out to yourself also. Man go dey, you go dey give am money. Man wey never marry you, you go dey give am money. That's not life, man. It's not life. Use that money to take proper care of yourself. You understand? That's not life. You use that money to take good care of yourself. Buy yourself good clothes, good hairs, good makeup, and see if you won't attract a better man for yourself. Who go see? Who go see? How man go see a woman like Mrs. Yobosa or like my Riri for here? The man go say he no go love am. Take proper care of myself. I smell good. I am bold. I am beautiful. So why won't I be attracting my husband for more goodies? Why? Can do that also. Take proper care of yourself and stop using and stop stabbing your body with irrelevant things. You know, you see, you find love. No be even you go even come find love that time sef. Love go find you. You understand? You still get character also. Very important. What is funny? I said, don't enjoy yourself. Please read comment for me, John. Go see all my babes. All my babes wey be say I met up. Go see them, all of them. They are happily now. All of them, they dey happy. Even the ones wey be say they dey single, they are happy with their self. 'Cause anytime they dress, they do makeup, stand for mirror, they go dey get joy. You just find, look for something that will make you happy. Instead, make wey you dey pension person wey be say don pass you for life. Eh? Just look for better thing wey go dey give you confidence. You understand? Think it's easy to have stayed 15, 16 years in Germany without no issue, without no bad record. That just came yesterday. Dutch, you no wan go learn. Instead of you to go to school and learn on how to be a better person, you want to come and be doing competition with your mother. I keep saying this. If you know you base in Germany, you just come. If you don born, suffer go learn the language. 'Cause if I say go school now, because e get age wey be say you go reach, e go come dey select school. You understand? So I no fit say you must go all those Hauptschule. So you go learn language. After you learn language, then go and look for job. Even though na 4 hours job, it's something. You understand? To take dey better your life for the country, to take dey keep yourself dey busy. At least e go still dey record say you dey work. You understand? You are there, want to come and be competing with Mrs. Yobosa. That is not how to live life, man. If to say the day wey me just come Germany, I come dey find person wey be say e don pass me for life, wey I wan dey do competition with am, my life go for no better today. Say na you wan come dey jealous me. I for tell wetin you wan dey jealous for my body now. If to say I decided to live the life that you are living now. So that's it, my people. So no matter what, we just keep letting them know what to do, so that they no go go chop rat poison one day. You understand? So make sure you sew your hair properly. Get money, that one is a different case. You patient. Rome was not built in one day. I keep saying this. I spent good 7 years in Germany before I know, before Before I start to dey chop life well well as I like, I was patient. I no look another person own run mad. Yes, my darling. Angie, what do you think? We should off the fan now. Okay? So let's be doing it like this, eh? Once in a while. Okay, my people, my lovers, just in case you are watching me, eh, and you love me, you love me, you dey admire my lifestyle. Even though a lot of people dey talk say Germany no dey easy, Germany no dey easy, e come still dey easy for me. You understand? Please, my people, anything wey be say I dey talk, no just look am say wetin Mrs. Iyobosa dey talk say na nonsense. No, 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 no. Don't overlook it. E get one girl, e get one girl, Pretty, Pretty Amo. I no wan make sure her name finish. Pretty Amo. I no wan even talk Sharon. Make some people no come feel am say na because say na your goddaughter. You understand? E get one girl, make I use another girl because una know say I get many, many people wey be say I dey influence. E get one girl wey be say she be my friend for Facebook, young girl. She come, e don tey wey be say she dey write me message, me and her dey talk. E say, "Mrs. Iyobosa, I just want to be like you. I just want to be like you, Mrs. Iyobosa. I just want to go to school the way wey be say you take go school. I want to be blessed in the country. I just want to be living okay." Now I come tell am say, "Okay, wetin you go do now? Just fair, you go, make you go do, make you go learn, make you go language school, because your age now, because you no use underage take come. Your age now, you no fit go, you no fit go Hauptschule. Just go language school." Like play, like play, the girl take my word, e take my advice once. She go school, start with A1. Go see am na B1, correct B1. Na she dey carry dey waka today. Correct B1, B1 get B1. No be all those kind B1 wey be say you go get 50 over 100 or 60 over 100, manageable pass. No, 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 no. She get 91 over 100 B1. Today, anywhere that girl wan work, as far as say she get that result, na once na dem take dey grant am. E dey there since how many years you dey country? Nothing, nothing. The time wey be say you take dey carry German book, even though now say okay, school never too resume like that. If you dey learn one one thing for Dutch every day, in a month, you know how many words you go learn? You know how many words? You are there looking and running mad over Mrs. Iyobosa's luxury lifestyle. Lifestyle wey be say you no go fit afford before you leave this world. You are getting intimidated. You are getting depression over it. So that's it, my people. Anybody wey go talk say Germany no good, Germany no nice, you know say, you tell them make dem check their self, make dem check their record. You can't be sitting down in one place, constituting nuisance on social media. You want popular for social media, then you come expect make the country dey fair for you. Instead make you go dey go school, dey learn language, your own live video dey constitute nuisance wey be say people no even dey watch you. No matter how you go fool yourself reach, last last you no go get views. So we just cut the thread just now, then we tie like three times. This thread is really, really short, okay? So let me just manage it. One. Two. Normally, if person don born two pikin, if you don born two pikin, like one, two, I know say me myself wey be say dey talk, no be say I just dey perfect in all ramifications. Nobody is perfect. Normally, if person don born one pikin, you do first mistake, you do second mistake, the third one, no let am be mistake again. You have to settle down, calm down, no rush, calm down. If the right man quick come your way, marry. If e no come your way, calm down. You understand? No rush. You suffer, calm down. You dey look, you dey look, you dey look, you calm down. No be say you just jump comot for marriage, go be baby mama. Ah, can you imagine this? You just got divorced. In less than 3 months, you come just go be baby mama to another man. Meaning say you just come dey inside that marriage. You don dey rap banko everywhere. Eh? My people, who does that? Meaning say na inside that marriage, you don just dey run banko. Who does that? How can you got divorced? This one is not say I just born for am. Eh? I just born for am. The man marry you traditional, kill cow, carry you go altar, give you ring. You just got divorced. No be say na oyibo o. Benin man for that matter. Benin for that matter. You just got divorced. You got divorced. Not even up to, not even, okay, make I just call am say, not even up to 6 months. Normally, not even up to 3 months. So you come just go carry belle for another man. Eh? Eh? I no dey know the way some people dey take dey reason. What are you running to? Where you dey run dey go? Eh? Calm down. Don't run. Don't rush. Don't rush. Calm down. Better man go come. Better man go come. You go and school first. You first go school. At least get one certificate. Eh? Make you look. After you don go the school, get certificate, you carry your certificate, take do frame, put for wall. Make you look if responsible man enter that house, whether e no go dey beg for your hand in marriage. Eh? E go dey beg for your hand in marriage. Don't do bunny bunny competition. Bunny bunny competition, e go only lead you to depression and frustration. You understand? If to say the man now wey be say go still born for now, na the same tribe now. Okay, I go still say okay. Eh? Another tribe entirely. Eh? Sheshe get fathers. Eh? So my people, you just have to mind the kind of friend you keep. Make dem no go mislead una. Una know say some people wey be say dem don tire, dem don spoil, dem go dey find who dem wan drag near body. Dem many well well for this country, Germany. Make una no let them, make una no let them. You born two pikin, it's not the end of the world. Even though you na three pikin sef, it's not the end of the world. If you keep yourself well with respect, you go see better man last last. Don't rush. If you know say you don first born one, you don first born two, dem no dey rush dey enter three. You first look the man well well, study the man, whether na the man wey be say you go fit stay with for the rest of your life. Then before you dey born dey give that man, you go say, "Oya, first go put money for my head, make I know whether you really serious." You understand? Because if he put money for your head, guarantee go still dey say okay. E go still dey there no matter what. Eh? No be say you just dey come out for inside marriage, well married, well married, officially married. You come just go be single mother to another man in less than 3 months of divorce. Eh? That kind person go come see Mrs. Iyobosa for social media. How the person no go dey depressed? So una hear, my people, eh? My upcoming ones. Because I know say young young people, dem dey here, dem dey watch me. Make una no run anybody race, okay? If una wan use person do mentor, eh? You see Sharon now. Na me be Sharon godmother. Sharon is proud. She is proud to have me as a godmother, and me, I'm proud to have her as a goddaughter also. You know, you mind the kind person wey be say you dey carry as godmother, as friend, as no be like, just be like, no be all those kind one wey be say you don tire. Na dem wan come dey mentor you. How you wan take better your life if person wey be say e dey frustrated dey mentor you? You no fit better na. So my people, this is the second bundles now, eh? So is also 28 inches, eh? So this one na just all black, eh? Now we wan just put, now we wan just use take cover am. Una see say na black closure na I still use, just in case you just join. So that I go get, I go still get like natural color that day. Una know say no be all dressing, no be all dressing colored hair for dey fine. So that's it, my people. Oh, my baby dey cry. Angela, you are not reading comments. Read comment for me. Eh? Because you were talking. Okay, yeah, read comments now. Mama is done talking. Shamba said, "I'm so very proud." Thank you so much, my daughter. Eh? Thank you so, so much. Eze, you know say na time. Na all the time na I take dey tell you. No just let anybody, anybody brainwash you. Say, come dey live life like that. Any life wey you know say e no dey nice, no just listen. Eh? That is why I'm here for you. You fit come ask me, say, see wetin this person talk. Anyway, sha, your life, e don already better for the country. Another comment. So now, okay, so we don comb am, eh? We don comb am, carry am like this. This one na double drawn. See how e heavy. This one na double drawn. So you pierce, eh? You pierce am. American King said, "My stunning queen, I can feel your forthcoming birthday on the air. I go so bubble. But I'm you July queen." Oh, mine is, wait, mine is 6 July. The flex will be much. I can feel your vibe. I go celebrate you that day, oh. Abeg, write the date come out so that Angela go go write am for calendar. She said 6 July. Eh? On the 6th July. 6. Yeah. If you America King. Oh yeah, write it out so that we will do live video for her that day. Where should I write it? Wait, let me give you pen. Amy, go and write it. Is Amy sleeping? Should I write it on your phone? That you Yeah, save it in my phone. Yeah. You write on the 6th of July. Yeah, Ify America's King birthday. Okay. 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 Now, make we carry am. So na no na see am. I come use am take cover am. So dem come dey see this brown highlight inside. My people, this side go too fine. Eh? Una no worry. It's gonna be so beautiful and e go suburb also. So let me pin, eh? No matter what, no matter wetin, no matter how life be for you, never you compete with anybody. Never. Never you compete with anybody, because you might be competing with the wrong one. Okay? Never. Competition e no good. Competition e dey make person dey miss road. If you too follow person footstep, e no dey nice. E go make person dey miss road. Oh, this hair is beautiful o. Na one vendor na I get the boat, one vendor. It's so, so beautiful. Can you on the fan again? Or let me on it. Okay. So it's really, really nice, eh? This mannequin hair stand, e too dey nice, sha. E too dey nice. The thing be say, e no come tall. Na im be the thing. Oh, I just wish, I just pray say e go let me adjust the way my love take instruct me say make I look whether e go let me adjust. You see how beautiful the hair is. We never even finish, the hair don just fine. Never you, never, never you ever compete with anybody in this life. Never. Because number one, everybody dey come with different head, different destiny. E dey come with different destiny. God dey bless us in different way. No be the kind grace wey you carry, na others go carry. So for that reason, you just have to be yourself and stay away from competition. Never. If you really want to have that good life, that good life, life of no regret. And never you see people success dey intimidated or dey jealous. People wey be say dem dey jealous, make you go look dem, dem dey mitan, mitan, mitan. Dem no dey move forward. Na the place wey be say dem dey today, na dem go dey in the next 2 years. Instead make dem even go front sef, dem go dey even dey go down more and more. Envious heart is very, very bad. God no dey bless dem. God no dey bless dem. Lie, lie. E dey hard. Before God go bless you with goodies, your heart, your soul, your body, your mind, it has to be free. It has to be free. You understand? It has to be free. So una see how the thing straight. You see am very straight. E no bend, eh? Angeles Clark? Yes. I'm not hearing you. American King said, "Wow, my queen, you are too kind. Sending huge hugs and kisses across from my crib here to yours." Oh, thank you so much, eh? Ife America King. Oh, my number one. Eh? One of my number one. Oh, you do well. You always active. Thank you so much. So here, we don reach front here. So now, you just take it back. Take it back. Sowore. Sowore say na take it back. So we just take it back, okay? So you make sure say you still dey comb am in case you see am say the thing e too tangle. So never you cut your weave, never you cut your weave if it's not necessary, if it's not necessary to cut, okay? No carry cut your wigs. Mommy, go to Yeah. The time wey be say I come Germany, I come dey see some, you know say if you new enter country, you know say dem talk am for parable say if you new enter country, na bad bad people na you go first start to dey see before you start to dey see good ones. So you just have to be very very careful. Some people dem go come tell you say, wetin be school? Na school you come here come go? This is that. No mind them. All those one na people wey be say dem don tire. Dem dey find person wey be say dem wan drag follow body. No listen to them. At least if na 6 months school na you still go, you fit go. E still dey okay, eh? So far make you get at least result or certificate wey be say if you wan go look for work, e go dey easy for you. E go dey easy for you. All right. Eh? Now well done, my people. So here, cause the time wey be say I come Germany new, na so I come dey see people, dem say, na Afro Deutscher na dem come dey call me, Afro Deutscher. That time sef, me, I no even dey speak English. Na Dutch na I dey speak. If dem use English ask me question, I go dey use Dutch dey reply dem or dey answer dem. Wey be say I come dey use Dutch dey reply dem, e no mean say I come dey form o. I no come dey form. I no just wan give dem chance. You understand? Even the ones, some of the ones wey be say I still give chance, na so dem dey tell me, na so dem dey call me Afro Deutscher, Afro Deutscher. And normally no be Afro Deutscher na I be, na Deutsche, because man na man na be sha, then woman na be she. Dem come dey call me Afro Deutscher, Afro Deutscher. You come country wey be say no be your own. All your mate dey make money. You carry school for head, you carry this for head, you carry this one for head. Na so dem come dey tell me, hey, you no go make money. All your mate dey make money. This is that. Go see their life today now, all of them. The money dem no still get am, still get am pass them. Dem wey be say dem dey look for money that time. Go see all of them. The money dem no still get am today. Money na wetin you go get last last, you go get am. No be the first thing. Last last you go get am. Or you get permission to work, you sit down for house every year. You no dey wan say, okay, make you still change, make I go still work small. You wan come dey talk to Mrs. Iyobosa. If Before you wan do saga with Mrs. Iyobosa, make Mrs. Iyobosa come reply you. You first go school for the country, you first go, you first enter the country well. You go school, you don work, work reach 6, 7 years. You go get better savings, eh? So that in case you wan do with me, then you go bring your savings account balance come out. You first show me. You say, "Mrs. Iyobosa, look, this is, see wetin I get for my account." Then you go still ask me, "See wetin I get for my account. Can I do saga with you now?" Then I go come say yes or no. Eh? No be say you just come with the still dey inside container, you wan come dey do with me. What's your problem? Eh? I no dey know why some people dem no get respect, which is very, very wrong, which is very, very bad. E no dey nice. You have to respect. Eh? Even though you senior me for age, but you know say I senior you for grace. You have to respect me. Hmm? You respect me, me and you will not be mates. You have to respect me, okay? I'm your mentor, man. Hmm? So stop being disrespectful. Hmm? All right. Eh? So my people, we almost there o. 'Cause since dem give me content, so I have to create am. Hmm? Yeah. Na see am say we don dey almost reach here. So the hair no many again. Still remain one bundle, because this one na just double drawn. Na dem do am. Double drawn. Hmm? Double drawn, dem dey dey nice. Dem, though say dem dey dey more expensive, but dem dey dey nice also. Okay? You see am? I dey come make I, you see am? This one, eh? This one just come original double drawn. You see this center? You see am say, you see this center? See am here. You see am say dem sew hair together. Dem use machine sew hair together. Na im be double drawn. Double drawn, e dey dey nice. Just that e dey dey more cost. If you no still buy double drawn, you fit still double drawn am yourself. Una know say I don show una, just in case you watch my two last video. Ehen. SLIZ BT. Just in case you watch my two live video, una remember say I show una for there how to create a double drawn, okay? Hmm? So that's it, my people. Hmm? Yeah. Yeah. Now see am as I dey sew, I dey tie, because if you no tie them, if you just dey comb them, dem go just loose, okay? You have to sew, you have to sew and tie. Hmm? Sew and tie, very, very important. So now we don reach the end there. So we'll still remove our T-shape pin. Then we turn am. Okay, e turn. We turn am. Then pin am. If you dey pin am, e go make the work dey more easier, faster and smooth. Okay, very, very important. Look at the hair, guys. Oh, see am, butter creamy, so, so, so beautiful. I'm in love with this hair, guys. I'm in love. So, so nice. Hmm? So that's it, eh? You spend money o, okay? Spend money if you get. Life is for the living. TB Joshua don kpai now. TB Joshua don kick a bucket. E no carry any money follow body o. If dem wan bury am now, dem no go bury am follow money, okay? If you never still get, no worry. God go provide. Na small small. Dey work towards everything in life. Dey work towards every enjoyment in life, okay? I be just like this mannequin hair stand o. How dem no come get long one now, eh? This one na the one wey be say you go just dey use on your own for inside house. I no sure say dem do am for teaching like the one me I dey do so. E be like dem no do am for teaching own. You see am? Na so the hair go flat also. So you make sure say you no too give space so that the hair e go flat. Can't wait for my birthday o, so that una see wetin I get, better packages wey be say I get. So now let's cut. We go cut am. Yeah, Angela, you are not reading comments. Because you were talking. Okay. I want to. Princess said happy birthday. Thank you so much, Princess, Princess. Eh? God go bless you, eh? God go bless you. God go bless all of una, my people. Una do well. Una wey be say una dey watch me without getting jealous and without getting intimidated. You all are the real women, eh? You all are the real women, okay? So una keep it up, eh? Leave him. Una do well, my darling. God go bless una for me. Leave Emmy. Yes, Emmy. I'm the ones. So now we take a new thread. So this is new thread now. So after you pierce, SS, stop it. Emmy did not take it. So after you, you have to tie, because this is a new needle and thread now. So you tie like one, two, Leave him. three. Okay, so you tie. Then you cut off the, you cut this one comot. So now let me raise the camera up a bit. Una do well, my people. Thank you all so much. God go bless una. I dey like people wey be say dem wan learn, eh? Dem wan learn. I dey like them. It's very, very good. E go dey add more progress to your life, eh? Because if you say make you go use money still take dey sew wig now, money go still comot for there. So you still learn, okay? So Ify America King birthday is on the 6th of July. That is 1 week to my birthday, eh? Ify, don't worry, I'm gonna celebrate, me and my children. We go come out, come celebrate you. If you know say you never be my friend for Ebony Iyobosa Woman Ogi, please send me friend request so that I go fit tag you that day. And you give her a milk, okay? Mimi, don't worry, okay? I'm almost done. Today own no go too take time, eh? I'm almost done, my darling. This hair is too, too beautiful. Ah, God, this is what they call human hair. You understand? E go dey cream, e go dey butter. E go soft like butter. E go soft like butter. To get your real human hair, my people, eh? Visit eBay or Amazon or DH Gate. Just that, wetin dem call am, YouTube, dem no dey collect link again. If you want make I send you link of better hair, so just message me on Mrs. Iyobosa Fashion World to send you the link so that you go buy your hair, okay? And rock it, eh? Like nobody's business, because it's nobody's business. It's your money or your husband money. In case if it's your husband that is buying it for you, or your boyfriend money. In case if it's your boyfriend also, you rock it, eh? Stop. Press. And have we added add since? Yeah. Good. Opala. Let's see. So we are almost done, guys. That's it. Sit down. As you give her her milk, you can leave comments. Mimi, Mama is almost done, okay? Maybe she wants breast instead. You know Mimi love drinking breast milk. Mama, Mimi going. Is she laughing? Good, Angela. Schön machst du das, eh? Angela is making her baby sis to laugh, eh? Una do well, my people. So, make I still carry am come down small. Then this is the last part of that second bundle. So then we just, after this, we dive to the next bundle. Then we are done for today. Shower. Yeah. What doing shower? Mama, doing the shower. Squirt. So always make sure you support with a T-shape pin. It's very, very important. So here, this one I pin. This one no be T-shape. Na normal office pin. Okay. So you make sure say you dey use am take dey pin am down, to take dey support am. So that e go dey more easy for you. to always make sure you tie, eh? If you don't tie, it's not gonna work. It won't. So e don still tey wey we still do cooking reach, eh? So una know say na because say na my birthday month almost, so na im cause am. Na all this kind thing na una go dey see, eh? Make una bear with me. After my birthday, we come back to different different sobobori things wey we dey do dey come. So this one na the last part for the bundle. Now you see am, I tie am like three times, okay? Very, very important. So it ends here. So now let's come. Angie, you are not reading comment or there's no new comments here? Okay, so make we come, eh? Una see am, butter soft. You see am? Butter soft. And the thing highlight wella. This is what they call okwonekwo wodo salt hair. My people. Na this one that they call her boyfriend made chick and okwo nekwo wodo salt hair. Una never see the beauty now. Una no worry, the beauty dey come. So this is the last bundle, okay? To make it three bundles, eh? Una see am? So, so fluffy, be like butter. So this is the last bundle now, okay? So let's cut. All right. Okay. See am, very, very fluffy. And I like the color also. Black hair wey be say I get for this house, no be yeye, dem many well well. Na the 40 inches na I wear for my 4th year marriage anniversary that day. So here, eh? So before you start am, you make, see am say na double drawn. See am, very short. See am, you know why? See am, na so e just reach. You know why e short? Because na double drawn. Make I send, carry am come. You see am? You see am say dem stitch am together with machine, or I no know wetin dem dey do am. So this is what they call double drawn, okay? So if you get the money, I go advise make you buy double drawn, eh? If you no get, if you no too get, if you no too dey like that, so buy normal one. Buy normal one dey. If you feel like double drawing them yourself dey, I don show una how dem take dey do am already. So you take am, eh, you pierce. See am, you see where dem draw am? See am, you see say hole dey here. See hole for inside here. See am, see hole for inside here. See where dem fold am into two. Are you guys seeing it? If you are seeing it, let me see comment like yes. You see where dem do am? Dem sew am into two. So this is how to know double drawn. You see, e come be like say hole dey there. See am, dem stitch am into two. So if you get, let me know if you understand what I show you. So let me know, okay? So that you no go pay, so that you no go pay for hair wey no be double drawn, dey think say na double drawn, okay? Angie, look comment if they understand before I start. Okay. Dorcas said, "Thank you, Mommy, for the advice." Dorcas, Dorcas, you are welcome, my darling. Eh? You are welcome, my darling. Eh? So anything you feel like you wan know, eh? Dorcas, just call me. No go dey collect advice from all those gogging passengers wey be say man don gog their life. School, dem no wan go work, dem never work for the country. Dem dey inside container dey do live video. Then dem wan come dey mislead una. Una no listen, eh? Anything wey be say you wan know, just as far as say you be my person, eh? Just contact me, make I give una the koko, the real koko. No time for all those tired people wey man don gog their life. As dem say na dem good pass, na dem good reach. No man still put dem for house, call dem wife. No man still marry. Eh? Dem no wan let person hear word. Dem no wan get money. Who don still get? Dem no wan leave am for waste. If you know say your own don finish for this life, for this journey, you no get money, you no get anything, just sit down and sit down, watch Mrs. Yobosa. Make Mrs. Yobosa beautify your life again. Calm down. Well, what's your problem? Eh? Just calm down and learn from a little girl like Mrs. Yobosa. Since you just carry age for head, old woman, eh? You no get sense. So sit down, let Mrs. Yobosa teach you how to live life. Let me teach you. You can't just be old and foolish at the same time. It's not nice. You sit down. Let me teach you. Make I show you how to live life. Here also. So we are almost done, eh? This is the last bundle. We are almost done. Here. Yes. All right. This Kim K, e just get the way e just stay dey. So after we reach here, we go cut am. We go cut the hair, then so that we go feel am from side to side. So just watch me do this. Una know say closure dem dey dey different. Closure dey dey different. So let me turn the side I'm doing. All right. So the thing don stand well. Okay, let's go there. Wait. Okay. So make sure you dey tie o. It's very, very important, 'cause if you no tie, e go just loose in less than that ones wey be say you wear am. If you just put comb, oya, e go just dey follow your comb dey comot. So that is why you have to always tie. Tie. Good. All right. Then now, so we no never cut, eh? Now if we don stitch am, if we don stitch am to the closure, then we go come cut am so that we go fit sew this side to side. So let's go there, my people. So you have to take it easy, because here na front, na front na im be hair. Angie, please be reading comments. Yeah. Don't fall me o. You have to shift to the center. Austin Faith said, "Nice hair." Thank you so much, eh? Thank you so much, my queen. Una do well, my people. Una do well. E get one girl wey be say the girl na dancer for Instagram, very popular Instagram dancer. Her name na Pride Heavy. Pride Heavy. I say that girl, very quiet girl, very calm. She no dey talk, nothing, nothing. Because say the way the girl take calm, na so all a lot of people, na so dem take dey talk about her. Dem dey insult her, say the girl too slim, e too this, e too that. You understand? Na so the girl vex yesterday. Fire dem back with style. Now I say, "Yes, that's my girl." You understand? Say yes. Now I say, "Yes, that's my girl," 'cause e too much for some people. If you dey keep quiet, if you dey look dem, dem think say na only dem na sabi talk. Dem no know say e dey everybody body. Just that we just dey, make dem just say, make person no come turn nuisance for the society. So now we get to the closure. So wetin I dey do, see am, I go pierce am enter inside the closure, inside the closure before I go bring am out. So hope you guys are seeing. So once in a while, I still fire dem with style. Let dem know say no be only dem get, no be only dem sabi talk. If you know say you no get money, you respect people wey be say you get. Eh? How can you not get money and be disrespectful at the same time? What's wrong with you? Eto asan mẹ́kìnnú gba ọ̀la. Eh? So here, tie am. here also. All right. Okay. So yeah, guys, we don stitch here. So wetin we go do now? Because una know say na Kim K na we use today. So wetin we go do now? Because this side, the space dey here. So let me bring it closer. You see am say space dey here, and here don lock. Eh? Here is sealed now. So this is the, we no come get any choice or option now than to cut our, we have to cut our bone straight bundle now. Our human hair bone straight bundle. But before we do that, we go first sew am reach down here. We go first sew am reach down here. Then we pierce down. So na so Kim K dey be. Ehen. So na so Kim K dey be here. Baby, what you doing? Here. So we dey sew am dey go down now. Eh? We dey sew am dey go down. And is there any comment? Okay. All right. Okay. No, in this process, we don't have to cut, okay? E never reach the time wey we wan take cut. Na the other side na we go take cut am. So let's just continue, eh? Let's continue. So if e reach where we wan cut the bundle, I'll let una know. So now the needle and thread, this thread, e don short now. So wetin we need to do, we cut the needle out of it, and then we tie. One, two. So three times is enough, okay? So we cut off the excess. Here. Say I make yolo, yolo. My God. Ah, you see, you see this style. Ehen. In case you wan do am, dem go dey see that gold for the down. Ah, God. I no wan show una now. Make I just first sew am finish before una go see the real outcome of it. Ah, God, Jesus. My people, I'm in love with this hair, honestly. I'm in love with this hair. It's so, so nice. So then we never still cut, we just take it back now. Then and pierce. Wake up. Today I just keep do the whole thread for middle, 'cause I no want make the thing come dey take time. Ehen. So na im cause I do am for middle today. Oh, this one don spoil. So let me take another one. Aji, hold this needle. Look what Mimi is doing. Oh yeah, give it to me. So guys, I'm back, okay? I'm back. So now, this one na new needle and thread. So you pierce. Yeah, let's cut. Leave her. Give me. Like, we cut one, you tie two. Una do well. Hey, Gifty and Martin is here. Hello, Tracy Amarashi. Hello, America King say this hair fine. Hey, oh, my queen, the hair too fine. Hey, oh, I'm in love with this hair. Eh? I'm in love with this hair. You see, the combo sef, the way I take combine the colors. So all my color dem now, if e dey possible, I go dey like make I dey get the four four bundles so that I go dey comot one one bundles take dey create other styles, another style for me. Just that e no dey common. Four bundles and a closure hair, dem no dey common. Na three three bundles na e common. Una do well, my people. My Ikwonegbe Okhode. Una be the best. Give Mickey. No, not me. No, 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 not Mickey. Yeah. Mama. Yes, my darling. Angela, give me Mickey. Angela, give her now. But it's for Mimi, or Mimi will be bored. Ese. And she already has a This she said is for Mimi. So here. Here also. Here. Mama Shannon. Yeah. Ese say make una subscribe to our channel o. You no see this pikin? Oh God. Did you, my people, did you just hear, did you just heard Ese, Ese says subscribe to our channel? You no see this pikin? Hey God o. Oh. Ese say make una subscribe to our channel o. Eh? Don't worry, Ese dey. Our people have already subscribed, okay? Yeah? Good. Oh, these children, yeah. You see why e dey nice to dey positive? Especially when you have kids, you don't have to be misbehaving because your children are learning from you. They are watching. He say, "Mom," he say, "Subscribe to our channel," because you know say, she know say na so her mommy dey talk. And she come still know say na YouTube channel na we dey. You see? Oh, ese. Angela, Yes, Mama. Are you still reading comments? Yeah. So, guys, we are almost done. We are almost there. Na Angela Nosa said, "Excel, abeg make una subscribe." Oya o, make una subscribe o. Ese, ese, make una subscribe. Ese, ese, make una subscribe to our channel o. Eh? So, guys, make una calm down, okay? We are almost done. Just like in few minutes, so we'll be done. Una do well, my people. Mama, it's not chicken upload. Stop. Stop. So we don still carry am reach here. So we never still cut, eh? Una know say road don lock for that middle. So wetin we need to do now? We go take am back. We take it back. Okay, so take it back. Make I see the one wey remain. Okay, all right. Make I raise the camera up a bit. Okay. So we go dey pierce am. We go dey pierce am come out for inside the closure now, okay? Because we have to lock here. Here don full. Then after we don lock here, then before we go come cut am. Mama, look the fox. So you make sure you tie. You want to get married. You want to get married and be happy someday, but you are never happy with a certified married woman like me. Then you come expect make you come see man wey go love you, talk of say he wan come marry you. Never. Not until you start appreciating other happily married people. Your own no go come. So that is just it, eh? Na only the one wey be say go come do pour spit put comot, na only that ones na go dey come. Ehen. If you want to have your own someday, so you have to be happy with others. So make I shift am come here, because this one is more important, eh? Let me shift it like this. Dorcas don dey laugh. Dorcas, abi? Na only the ones wey be say e go come knack, then knack, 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 pour on top, then e go comot without giving them bone straight. E go comot without giving them bone straight o. So that's it. So you see am say I dey pierce am come out for inside the closure, okay? So here is the closure. Just a moment, guys. Here is the closure and here is the bundle. So you go just dey attach both of them together. I no dey understand some people. How can you divorce? You got married under 1 year. If to say na oyibo now, I go say okay. Na oyibo the man be now. I go say okay, no problem. Na because say na oyibo. You divorce under 1 year. Instead, as that thing happen, make you sit down dey watch Mrs. Yobosa well, say, ah, how this man take marry Mrs. Yobosa as a single mother and they are still living happily? They never still scatter. Instead of you to sit down and learn from me so that you no go go do another mistake, no. Jealousy no let you sit down, learn from me. Go carry belle, go born pure. I wan get plenty pikin like Mrs. Yobosa. You see? At the end of the day, it ended miserable and frustrated. Abeg, I don tire for full and fort joor. So in this process, my people, e go dey difficult o for this, because na stitch we dey stitch am join the closure. So you make sure say you take your time, no give up, eh? Yeah. No be juju be that. My goddaughter, eh? Na juju be that o, eh? Na juju be that, eh? If you do mistake, we know say yes, mistake can be made. First time, second time. The third one no be mistake again. That one na foolishness, no be mistake, eh? Oh, I get post. I dey come, make I pick my post, my people. Yes, Mama. Go and open inside the lift. The postman drop my packet inside the lift. Okay. Please, guys, wait, don't worry, let me do it. Please, guys, just give me a minute. Let me get my package. Let me do it myself. Okay? Okay. Yes, Mama. Where is that first package we bought just now? Where is the carton? Okay. I dey look, see. Hello, my people. See o, I don get another packet o. See, another packet from from Amazon. Una know say I tell una say all my stuff na Amazon na for dey get them. See the one wey we bought, see the one wey we first bought for Facebook just now. See am, another one don still come. So that's it, guys. Na Amazon na I dey get my package. So wetin go happen? I no go, I go keep am. Abi make we do the unboxing. Okay, make una no worry, eh? Make we first sew hair finish. Una see am, birthday package, e don dey come. Birthday never even reach, all package dem don dey come small small, one by one. So that's it, eh? Ehen. Oh, where I talk reach just now before I go, eh? Because sometimes a woman na hame or yabo wait or yabo or wetin e dolo eji. Oh, I don forget where I talk reach just now. If person no want you, if person no want be friend with you, you leave her alone. Eh? Stop using by force, seeking for attention, for my attention. Say, okay, if you dey do am like this, dey do am like that, me, I go come be your friend. You know wetin I do you yesterday? Just before any, you just first give am flashing. Eh? So that's it. Na wetin I just do yesterday. I just go unblock am, then give am flashing. After I give am flashing, to take put am for her mind, say, "Hey, oh, she don come back to be my friend today." Come give am blocking again. And so they do all those kind people. So that is it, eh? They no dey force friendship. If person no like you, person no like you. You can never, you no fit do anything bad thing to take drag the person attention, make the person come dey like you. You are just wasting everything. Like me now, I dey talk am all the time. You can never force me to like you. If I no like you, I no like you. I no dey pretend love. I no dey fake love. So, so now, let's cut. You cut am because we don reach here. Na front na we dey so. So we cut now. Oh, e pain me say I cut am o. Una see am say na double draw. See am. Make I open am, una see. See am. You see am? Double draw. Oh, pain me say I cut am. So this one na e remain. Na we go come take sew the other side. Una know say the other side never cover. But before we do that, we have to stitch this one down first. It's a boss, so give her a boss, eh? So there's going to be a lot of unboxing on my birthday. Huh? Na Queen Mrs. Yobosa na dey do birthday. And there's going to be a lot of giveaway also. What you doing? Hello. Don't cry. Mama, look at me. Look. Mama, look. So now, this one na the last part. You go still tie am like one, one, two, three times. So you pin am down, okay? Three times. See the baby hair, you see am? They pre-pluck the clothes your come. So you cut. Oh yeah. Let's cut. Let's tie. One. One, two, three. All right, now let's cut. Good. So carry am come this side. So now here, e remain here. Na here na we wan install. So my amazing people. So after here, then We go come drink wine, take some bobo. So we go come drink juice, take some bobo. Cheers to the responsible women watching me, eh? Ah. Okay. So this is the last one now. So wetin we have to do? We take needle and thread. We take needle and thread. Then you pierce. You pierce am like this. Then you start here. Give me that one juice. All right. So because say na new needle and thread, then you tie. Like one, two, three. We don tie three times. So, excuse me. So this is a Kim Kardashian closure for you, eh? Na so e dey be, or sometimes no be only Kim Kardashian. If you dey sew wig, na so e dey be, eh? So no give up, no leave that space. You just have to make sure say you fill am as far as say the hair still dey, never finish. So make sure say you fill am put. Then you pierce down. That piercing dey make am dey easy. Angela, you are not reading comment o. Because you were talking. Okay, I'm done talking, my daughter. Here. So you pierce, eh? You stay. This thing, you stay now. Stay. I know say you no dey hear me. You be dumb head. Oya, stay. Obey me now, okay? Oya o, my people, let's continue. All right. Stand up. Then you make sure say you dey tie, okay? Sew and tie. Sew and tie. Angie, you are not reading comments. Mama, I just want one stand up. I said leave B6 alone now. Angela. All right. Oh, wow. So after you do am finish, the thing go be like say e bob, eh? You come use your flat iron, take flat iron am. Stand up. So I show una wetin I take dey flat iron my hair later. It's very, very nice. It's okay now. Oh God. Stay, stay here. Ese. Angela. Angela, what is it? She won't stay in one place. And leave her alone now. Let her be playing. The cat said this world is full of jealousy. Exactly. Eh? I no dey understand some people. Person wey be say you no know before, you no know you before, you go just dey jealous of her progress and her success. Anyway, na sickness, it's not normal. Na disease, sickness. And me, God. My husband say make I tell them say I never even say we dey come. We never arrive. We never even start. We never even start. We dey come small small. Okay. So, oya o. Now, this one now. You see am? E go cover am now, okay? So e go cover am. Then we go cut am. We go cut the rest, go find where put am for the down. Na Mimi don by herself dey open the bottle dey drink o. Wow. That's my girl. Okay, so this is the last part, my people. See am. I need the pillow. Then you pierce. You pierce am through the closure. You dey see am? Na the closure be that. So e dey hard small, eh? But no give up. Okay. Ntɔ asɔn amɛ ke nu gba o la. Because say e senior me for age, me say me and you na mate for grace. Abi you get girl pikin wey get breast? You never get girl pikin wey get breast now. Suppose know say if na only that one alone, me and you no be mate now. Ah. Hey, hey, auf! Angela, why are you doing that? I need the pillow to rest my head. Esther, the pillow is not yours. Take. All right. Abi you get any pikin wey be say e senior my first two children? Eh? E dey there dey claim age. Eh? Me and you na mate. Make we just first leave that one. So go and work. No be work first. Go to school. Go and learn how to read and write in German. Then you go work, earn salary. Then you go get savings, at least nothing less than 30,000 euro for your account. 30,000 euro savings before you can come and talk to me, okay? Me and you no be mate. Then you go first still baff well. You go baff well. You go use better shampoo. You go dey wear designers, no be all those one wey dem thief, wey you go dey thief for street, wey you go dey test for street. No, no be that kind one. You go wear better designers. You go get swag, better swag. You go clean for skin before you can come and be talking to me. Okay. It's my pillow! I say stop now. Stop. Stop. This is my tip. Give me blanket! No! I say who come give you work now, my darling? Who give you work? Eh? Who give you work? Oh, children. Busybody. Stay here, stay here, eh? No confuse my people. So stay there. You dey here now. Ah, God. Yeah. Okay. Yes. Eh, una no mind, my people. Una still dey see am so, eh? Oh. This one, e just dey labour us. Eh? So let me raise it up a bit. So na so e dey be o, eh? In case people charge una money for wig, if una reason am say e too big, e no too big o. To sew wig, e no dey easy, eh? It's very, very difficult. E dey very, very difficult. So now we go cut here now. 'Cause na here na the thing end. All right. Wey, So let's cut. Make we cut am for here. See the one wey be say remain. See am. Very, very small and short. We go come go find where put am for down. So make we first stitch this one first. Then we go come back, then go find where we go put am. So hope una dey see am, eh? Una no vex. I have to use hand support am here. Just stitch am. All right. We don pierce. Okay. Okay. And make sure say you tie am wella. Tie. Okay. And make sure say you tie am. Okay. This one na two times na I tie am. Okay, so we are done now for this part. So what we need to do now, you just need to cut and then tie it, okay? We tie and then go find where put the small one wey remain, 'cause I no dey gree. My hairs, it have to be three bundles and a closure, or four bundles and a closure. I no go like make half remain, eh? 'Cause I dey like hair wey be say e full well well. So now let's tie. So we are almost there, my people. Thank you all so much for your patience. I hope una learn something, eh? So make una no mind say I come dey yab person put for inside, okay? Because you know, for parable, for Benin parable, say umana ha mori avo ge tori avo or wetin ye dolo eji, eh. Sometimes if you too keep quiet, people go dey think say you be fool, eh, or you no know wetin you dey do. So na one irrelevant somebody wey be say e need my attention, eh. She want make I mention her name for my platform, eh, so that she go dey get views, but me, I no go mention. So I come just dey give am with style, eh, so that people no go know am. That publicity wey be say she want, I no give am. So na so dem dey do am. If you don make that name, and others wan come collect for inside your name. No give them that publicity. I no dey understand why some people, they go dey do live video, they go just dey mention the person name, dey put the person picture. Why are you giving them free publicity? Don't give them free publicity. Because right now, as me dey now, if you want my people to know you, you have to pay me. Ehen. Or you go dey nice to me. And no be say you dey rude, you dey arrogant, you come expect make me come publish you for free. Say me. No, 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 na, no, na. Eh? No, na. It's not done that way. Hmm? So that's it, eh? Una see am? Ehen. So wetin we need to do now, this last one. So I come make I take a needle. Hmm? Needle and thread. Okay. Now see I say needle and thread today. I just ready am. Hmm? I just ready am, do am for ground. So I have to remove am for the mannequin head stand. Then here. Hmm? So sit down. Na sit down now. I wan do this one so. Hmm? So that e go dey more easy for me. Ah God, see as this hair fine. So here. Here. So we go find space wey be say we go sew am put. Angie, take her far, please. What? Take her far. Yeah. Space no just dey today, but no problem. I have to look for. Hmm? You look for space, eh? You see, I say space no dey today because the hair e really full. Ehen. So na only small still remain. So I have to find where I put am. Okay, e dey very important. You look for space for inside. Hmm? I go dey country. Man go marry me finish. I go say na to divorce that man. Go dey spend my money, dey give one baby father. Eh? Hmm. Hmm. Baby father wey be say no be, God. Hmm. So women sha. Hmm. I come say, "Baby father, oya o. I wan do, abeg, I wan snap picture with you. How much I go pay you? Because I wan use am take impress Mrs. Yobosa. Say me I get man. I wan use am impress baby father. Oya, baby father, how much you wan collect for my hand today? Make you come snap picture with me. Make me and you wear shoot and shoot. Eh, baby father, how much?" Eh? No be juju be that. I go divorce my God-given husband, for example. Then I come go born for man, eh? Then anytime the man wan snap picture with me, I go dey pay am money. Eh? I say stop. Is that not a juju? No be juju be that, my people. Emi, if I hear SS voice again, you have no choice than to go to your room, my son. Hmm? No be juju be that. She's always slapping my leg. Oh, the thread don comot o. Thank God say I get one extra. Oya, Hope you are seeing. So make I dress come. So e just make sense like this. Any spirit of divorcing your legally wed. You did do anything? It's finished. Any spirit of divorcing your God-given husband, Angela Spatie mi tie biti. Eh? I beg my people, make una claim this prayer. Any spirit of divorcing your God-given husband and ending up being a baby mama to other man in less than 6 months of divorce, begin to cast and bind in Jesus' mighty name, I pray. Amen. It's very, very bad, eh? It's not nice. It's not good. At least, even though you come dey domestic violence marriage, or even though your man no come dey treat you well, or you come dey get, una come dey get difficulties for the marriage. Except Angela, give it to her. No, it's for Mimi, so Mimi doesn't get bored. Yeah, give it to her. But Ese already has a toy. Ese, you have a toys now. Why are you not trotting? Eh? So as I was saying, my people, even though you get difficulties for your marriage, say okay, you no come fit bear am again. Both of you have to go to your own separate ways. You understand? So you make sure say you take your time before you go go to the next one. No just rush. You understand? Take your time. Take your time, because if you rush, you go, you know, your enemy go come end up being frustrated and miserable. You understand? So anybody wey be say, eh? Anybody wey be say e divorce, to divorce no be wetin person dey pray for at the first place. But if that kind thing happen, make sure you take your time, okay? Make sure you take your time before you rush into another relationship. Even me, the time wey be say I be single mother, upon know say I no even marry o. Ehen. Na just single mother na I come be without no marriage. I no still rush enter into marriage or enter into another man. Talk of say marriage, traditionally and wedding. Eh? So that's it. You have to take your time. Even sef, na the law for here for Germany. In case like all those whites dem dey marry, or black dem dey marry sef, the law for Germany, after you marry and you get divorce, e get the years wey be say you have to stay before you can remarry again. Why dem dey do that thing be say, why dem put that law be say, both of you can change. You understand? I say leave it now. Angela, give it to her. No, she already has it. Give it to her. Give it to her. So, na im cause am, eh? You have to wait. Give her teddies to her. It's not even mine. I know. Just give her. Eh? You know, Ese don joke with that teddy. She wants to go toy. She cannot have. And Mickey's mine. You see am? Eh, leave it for her now. Yeah, but one is out for Mimi, so she doesn't. Yeah, Mimi is not even complaining. Ese, everything na my own, na my own, na my own. So leave it for her. If she's tired, she's gonna drop it for Mimi. Okay? So that e no go happen to you. Then you come dey regret. Eh? My God. Ah. And never you do competition, marriage competition. Because say my friend, my mate marry or person marry for social media, you yourself, you wan go run go marry. No, marriage is not a competition. If your time reach, e reach. Because if you say make you go rush, say because say this one marry, you yourself, you wan go still run do your own. E fit be say that man no be the right man for you, you go come dey regret. Eh? E better say you never just first marry at all at all than to marry under 1 year, you dey run comot, dey run comot again. It's not good, okay? E no make sense. Eh? Make we dey dey patient, make we no dey dey desperate, okay? Ehen. So now, all the hair don finish o, we are done. We are done for today. So now we just tie three or four times, then we cut off the frontal, then we are good to go. Eh, my people, una do well jare, una do well, una too much. Yeah. And you stop touching Mama's leg. Because person wey be say she really dey happy for life, she really dey okay the way she dey claim, she no go dey see person, she no go dey see person success dey dey miserable or dey dey frustrated. Eh? You know, you can never be seeing someone's progress or someone's success on social media and be miserable. It's because you are not living a good life. That's why you are not okay. You are not contented with what you have. You are not happy in your present relationship. Eh? So that's it. Eh? As you play with her, I'm done. So guys, we are done for today. Eh? We don finish, my people. Mama! Hey, mama! Hey, my baby don dey call me o. She try today. Cause she try. So this is the outcome of it, my people. Make I go back, una see am. Na see am. Eh? Go run away there, you see am? So that's it, guys. Eh? That's it. If you get money, buy bone straight, buy as much as many human hair wey be say your heart desire. For me now, me, I no fit go carry my money say na synthetic weave-on na me I wan come buy. No, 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 no. Okay? Because ilane no riofe, alane no riofe, ayo na riofe. Una know that parable now. Una see hair now. Eh? Una see hair. I see am. See the hair. This is what they call human hair. You see the down. You see am? You dey see am? E go weak. E go weak. No be say you carry hair come out, you go dey drag am, the hair go dey drag you. See the front. So see the baby hair. Eh? So this is how to install. This is how to install wig properly. You dey see am? So that in case you wan do shakara, like, you know say if you wear bone straight, you carry am like this, so that if you wan carry am like this, dem go dey see another colour for under. Una dey see the style. So that's it, eh? If you wan buy your bundle, so if you get the chance, or if you know say the money dey enough, I go advise make you buy four bundle so that you go dey get one extra. Una know say if you wan dey buy one one bundle each, e dey cost more than you just buy three bundles or four bundles and a closure. Okay, so this is it, my people. I'm done, eh? Una do well, eh? Una do well, and make una no mind me o. Say I come dey a bit dramatic today, eh? Na hubby na him send me, okay? Hubby say e something too much. Na no, una know the kind husband wey be say I get. Na me just dey calm am down o, eh? Now be say, okay, do am like this, just send them small message, let them know say dem no reach Yamase, okay? So now you still let them know, eh? And I hope inside the talk wey be say I come dey talk, you come still dey pick some message for inside on how to live a good life. If you get life wey be say you dey live before, you no dey comfortable with it, the life e no dey nice, e no dey bring you goodies, e no dey bring you luck, e no dey bring you better thing. So deviate from it, okay? Deviate from it and be happy, eh? Deviate from it. Anything wey you know say you dey do, you no dey do right, stop it. Stop it so that you can be happy for the rest of your life. Eh? For marriage, I dey talk am all the time. Marriage, dem dey marry, eh? Dem dey marry so that make person dey happy. No, they don't marry to impress. Angela, laughing me here. They don't marry to impress. They marry because you are ready. Both of you are ready. You understand? They no dey marry because say Mrs. Yobosa marry, me sef I wan go do my own. Or because say Sharon marry, me sef I wan dey do my own. No. You take your time, eh? You take your time. That man wey be say dey your life, know am. You understand? Study am. No be say you just see man in less than 3 months because say Mrs. Yobosa marry, you run go pay your own bride price by yourself for Nigeria wey the man no go, go kill the highest cow. Under 6 months, you divorce, and you don first get two children for ground wey no be that man wey you marry. Eh? You don first get two children for ground. You divorce, you know say, ah, God, which kind thing be this? Which kind life be this? Make I just first pause. Make only me one no come be divorcee, single mother of two. And then what is the next? Make I calm down. If na school, if na work, or make I just dey do something useful, something wey be say e go impact, e go add join my life. You come still run under 3 months of divorce. You come run go carry belle for another man who is not your husband. You understand? So at the end of the day, what do you think? You're gonna end up miserable. You understand? So if you don't want to end up miserable, you don't want to come dey regret, say, "Hi, why I do this thing o? Why I do this thing that year o?" Calm down, cool down, eh? This life na turn by turn. No run another person race, or else you go get accident, you go crash, eh? My marriage today wey be say I dey happy, you understand? Know say it's not by my power, it's not by my might. Na God na he give me, and na time, the time na he reach. Marriage no be say, no be by age. E no mean say you dey 40 years, say you must marry because say you dey 40 years, or say na 30 years you wan take marriage. Marriage no get time, e no get age. Anytime the right one take come, you go feel am for body. Your body go tell you say, "Yes, this is the right one." If you are not competing with anybody, if you are not competing with any of your friends, if you are not competing with any of your social media people wey be say you dey follow, eh? Calm down, okay? Maybe say you no go regret, because person wey be say e really dey okay with the present relationship wey she dey so, e no go get time wey wan go take dey test cloth for street. You call yourself big woman, you get, you see, you senior Mrs. Yobosa, na street na you for go dey test cloth. Oh my God, what is that? What is that? Eh? Just because you want to prove, proving what? What are you proving? Say, I don't understand. Eh? You no fit know. My people, okay? So una know wetin I dey talk. No run anybody race, eh? If you just come Germany, you just new come, or you don tey, it's never too late. Try to live your best life, okay? Number one, you go to school. Number two, learn work. If you never get any work wey be say you don learn before. Number three, go and work and pay tax to contribute to the country. Eh? No be say na only the country go dey give you, to dey still dey contribute for the country. Eh? So, okay, then you come, any other thing wey be say go come dey come your life, you go come be bonus, you go come dey enjoy the land. Make e no be say you dey Germany, land of milk and honey, you still dey suffer, you still dey suffer. E no make sense. My real real, my lovers, I love you all so so very much. Thank you all for being part of this video. I know say for the road e no come too, but una understand. So na so once in a while you just have to still dey give them small small, make you let them know say dem no reach, dem too small. Eh? You never go school, you no get any certificate, you never work for the country, You want to come and be competing with Mrs. Yobosa wey use small pikin take come here, go school, don work. Ah God, how many times I wan show my ID card wey I take dey work? Eh? I dey come make I show them one more time. What is that? Sweet biggest, na so my sister. I hear, my darling. Eh? Eh? If you never work, if you never work, at least lowest 5 years for Germany, don't on live video and talk to me. Don't on live video and talking to me. Man, gosh, jeez. Eh? My people. Ah, God o. So this one na the company wey be say I dey work, okay? Company wey be say I dey work, it's called Lotte. Na there na I dey work. So na hotel, na Zimmermädchen na I be for there. I still dey do receptionist, okay? So na there na I dey work. Now at the moment, I no dey work because I still get a small baby wey be say she dey 5 months old. So I work 3 days to wey be say I wan deliver before I stop work. Normally 6 weeks to or 5 weeks to. So because I come dey strong and I no want make labour hard me, so I decided just to work a few weeks extra, you understand? So after me dey 1 year or 2 years, I have to go put am for kindergarten again and resume work back because the company na unbefristet Vertrag na I get for there. Unbefristet Vertrag for Germany mean contract wey be say dem no dey renew again, permanent, permanent na e mean. So okay, so that's it. Okay, learn, even though na 2 hours, 3 hours, 4 hours, just dey comot for house. You are supporting to the growth of the country wey be say you dey by like that. So that in case if you see say person dey live fine, e no go dey weak you, you no go dey intimidated because you yourself, you know say you get the money, you understand? Okay, so that's it, eh? Una do well, una do well, my people. So thank you also so very much once again, eh? So today I no wan cut this one for the live stream because una don already know how to cut am. I wan use am take snap my thumbnail first before I go cut am because I never get better thumbnail, okay? So here, na we go cut comot later after I don snap picture. So that is it, eh? E no get anything wey be say me I no sabi do or wetin I no fit use take make money. Wetin you wan talk? In as much say I still sit down for house, you see am, I still dey make money from home. While hubby is working, me, I still dey make money from home. So that's it, okay? So I love you also so very much, lover of Mrs. Yobosa Fashion World and Queen Mrs. Yobosa TV. Keep being you, keep being you, keep being positive. Never you look down on anybody. Never you get intimidated by anyone's success. Never you talk down on your fellow woman out of jealousy, okay? Jealousy is a disease that leads to depression. From depression, e go come enter stroke, eh? E no good, stroke. You come dey cry, you come dey stroke for small pikin. E no dey nice. If you know say you dey watch me and you be person like that, once you just see person wey be say e dey succeed or the person get money, you understand, you start to dey vex, you start to dey vex, dey find, you know, you just dey seek for irrelevant attention, okay? E no dey nice, e no dey nice. If not, you go just die young, okay? So that's it. All those things wey be say dem go say this one kidney disease o, or come donate kidney transplant. Some, una no know say jealousy dey cause kidney disease. Ya dey say, una no know jealousy dey cause kidney disease. Eye on someone's progress, then you come dey find lie wey be say you wan lie, You no know say e dey cause kidney disease, e dey cause kidney disease, e dey cause stroke, e dey cause depression, okay? And if you get that person for your life, I dey talk am all the time, if you know say you get that person for your life or you get that person for Facebook, you don notice say, ah, anytime you take post your shine or you post your achievement, the person dey sick, e dey sick, e dey pain am, the thing dey jalo am for belle. No give up, continue to dey do am. Make sure say you see say the person enter stroke before you go rest, so that next time that person go know say wetin no be person own, person eye no dey die put, because na long throat na dey cause all these things. First, you see. Second, you come long throat. Third, if you no come see money take buy am for yourself, you come dey dey depressed. From depressed, you come dey jealous. From jealousy, no, you come dey jealous. From jealousy, you come enter depression. From depression, go come upgrade, go come enter stroke. You understand? And it's not good to get stroke for small pikin. Mwah, my people, eh? Hope to see you all on my next video. I love this. Una dey laugh. Okay, today na today. Felicia, what are you dey laugh? Eh? I need your number. Esther Prince Will. Okay, no worry. Just message me on Facebook and ask for my number. Okay? So, hope to see you all on my next video. This is one of the bone straight I'm gonna be rocking on my birthday. Eh? This is one of the bone straight I'm gonna be rocking on my birthday. Okay? Yes, yeah. Mwah. Bye, guys. See you all on my next video. Bye. See you all tomorrow. We dey come live tomorrow. Annabelle Fertility. Mrs. Okeke is gonna be live with me. Eh? Mwah. Love you. Bye, guys. Bye. Sharon, bye. Esther, bye. America King, bye. Love you so, so much. I go celebrate you on the 6th of July. On the 6th of July, oh, America King. I go on live video for your case. I go on live video for your matter. Mwah. Thank you all, ladies and gentlemen. Thank you all so much. So just in case you're watching me for the first time, so don't forget to subscribe to this channel and comment down here on the comment section. So let me know your thoughts. Let me know what you think about this. Was the video easy? Was it complicated? So let me know through the comment section, okay? Mwah. Love you all and see you all on my next video. Bye, guys. Bye. Esther say she wan buy my hair. Oh, I no dey sell. Na so a lot of people, some of them, they go just message me. They go say, "Mrs. Iyobosa, I take God beg you. No be say I no see this hair buy elsewhere. No be say I no get, I no know place where they dey sell hair. I just wan buy hair wey e come from your hand because I too love you. Please, Mrs. Iyobosa, just send one of your hair come give me. Any amount wey be say you talk, I go pay." Eh? Some people, na so that maybe sometimes very soon now, I go start to dey screenshot some message come out. I go only dey block their picture so that una no go know. They go say, "I just want something wey come from your hand. I just wan get that thing wey be say I go look am, I go say, 'Yes, na Mrs. Iyobosa hand na I for get this thing.'" Eh? Una no worry, okay? Eh? Esther, no worry, okay? Eh? Okay, I'll sell my hair for you, okay? Eh, my lovers. Mwah. Bye, guys. Love you all. Bye.